Gloria, gloria na Señor, aleluya. Recibi gloria, recibi honra, recibi alabanza y adoración, o mi Rey. Ta halsa bo y mi ta bendiciona bo, o mi Dios. Paso abo ta santo, abo ta digno, abo, Señor, merece tur alabanza y tur adoración, o mi Rey. Gloria na bo nomber santo, o mi Dios. Mi ta yama bo danki, mi ta gradici bo, o mi Señor. Pa tur loke cu ta haci, Señor. Permiti cu palabra ta bay, o mi Dios. Toca curason, cay den bon tera, o mi Rey. Mi ta yama bo danki, Señor. Den e poderoso nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Bon nochi, bon nochi, bon nochi. Dios bendiciona bo rico y abundantemente. Welcome riba mi canal. Aki nan caminda nos ta bini hunto pa crece den fe, cana den berdad y biba cu curashi pa Dios. Un feliz anochi, un biaha mas bon bini riba mi canal. Caminda nos ta bini hunto pa crece den fe, cana den berdad y biba cu curashi pa Dios. Bon nochi, bon nochi, bon bini. Keda un rato asina, Señor tin un palabra pa bo anochi. Un feliz anochi na cada un di boso cu ta actualmente riba TikTok, pasando den live nan. Señor tin un palabra pa bo anochi. Feliz anochi, yeah. Welcome, bon bini riba e live di anochi. Tur honor y gloria na Señor. Mi ta confia anochi. Bon nochi, Joanne. Dios bendiciona bo rico y abundantemente. Mi ta confia anochi cu e palabra aki lo ta di bendicion pa boso. Un biaha mas, mi ta confia tambe cu Señor tin un palabra prepara pa abo anochi. Cu bo curason ta wordo toca, bo bida ta wordo transforma y cu e palabra aki lo cay den bon tera y duna fruta y fruta na abundancia den bo bida. Bon bini, bon bini, welcome tur hende. Anochi nos tin un topico cortico pero importante. Anto mi a titul'e "It's All About Love". Amor, amor y mas amor. Esey ta loke ta importante. Amen. Pues anochi e topico ta "It's All About Love". Tur cos ta cuminsa y caba na amor. Esey ta importante. Okay? Welcome, welcome to all my fellow brothers and sisters, English speaking brothers and sisters. Welcome on my channel. Here we come together every day to grow in faith, to walk in truth, and live boldly for God. We are here on this channel to grow, to encourage each other, to try and live a life rooted in faith in Christ and knowing our identity in Christ and walking in this. I am glad to see you today, tonight, in this live. I am going to talk about the topic for today is "It's All About Love". I normally do it in Papiamento, which is my native language, and I'm gonna try and make sure I can cater to all that go through my life and do it sometimes in English too. AJ, feliz anochi. Dios bendiciona bo. Welcome. So tonight I'm going to talk about love. Mi ta bay papia tocante di amor. Amor incondicional, amor di Dios. E amor asina grandi cu Señor tabatin pa nos. El a stima nos prome. El a traha nos den su imagen y semehansa. El a traha nos pa su honor y gloria y el a stima nos. E ta stima nos asina tanto. Amen. Anto, e palabra ta bisa nos cu nos mester stima Dios cu henter nos curason y stima nos prohimo manera nos ta stima nos mes. Kiermen, tin un driehoek caminda Dios, nos ta stima Dios prome, despues nos ta stima nos mes y stima nos prohimo, of stima nos prohimo y stima nos mes. E driehoek aki ta un driehoek ku ta traha pa propagá e amor di Dios. Awor, kiko mi ke men di propagá e amor di Dios? Loke mi ke men di ku propagá e amor di Dios ta, Señor ta stima nos, nos ta stima Señor. Señor ta stima nos i e ta protehá nos, kuida nos, bendishoná nos diariamente. I nos ta stima Dios i nos ta biba un bida ku ta pa agradá Dios, un bida ku ta bon, agradabel, sorry mi ta sinti manera mi tin bai nister, aha, un bida ku ta bon, agradabel i perfekto den Dios su bista. Awor, e bida aki nos ta bib'ele asina ki pa motibu ku nos ta stima Dios, nos kurason ta yená ku amor pa Dios. Pero e Palabra ta bisa nos, nos tin ku stima nos próhimo Manera nos ta stima nos mes. Awor hopi bia komo hende, komo mama, komo tata, komo ruman, komo persona en general hopi bia bo ta hasi tur kos pa tur hende, tur momento, tur ora, pero eksepto pa bo mes. E mamanan ku ta den chat awe nochi sa ku bo ta bai i bo ta kumpra i kumpra i kumpra kos pa bo yunan, pa tur hende, pa bo esposo, pa bo rumannan, bo ta kumpra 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 kos, pero ora bo bai wak bo mes mester di beha, bo mester di kason, pero bo ta wak ah no e tin un buraku bo ta kosé, ay mi meya tin un buraku bo ta kosé, pero kada kos ku bo mira pa bo yunan, pa bo kasá, pa bo rumannan, pa ken otro ku ta ku ta Ku no ta abo, bo ta kumpra un bes. Ata e kos aki, kende kende mester dje sigur. Pero bo tambe mester dje. Pero pa motibu ku bo ta stima bo próhimo, bo ta stima bo rumannan, bo ta stima bo yunan, bo ta stima bo esposo, bo kier tur kos ku ta bon pa nan, bo suegra, bo mama, bo wela, bo tata, ken ku ta e persona ku abo ta stima i ta take care di dje kontinuamente. Bo ta kumpra pa nan, bo ta sòrg pa nan ta bon. Pero awenochi mi ta akinan pa mi bisa bo ku bo no por duna di loke bo no tin. Kier men, si bo no ta bon, e hendenan rondó di bo tampoko no ta bon. Foral nos komo mama, hopi bia nos ta sakrifiká, nos ta hasi todo por todo pa nos yunan ta bon, pero nos tin ku kòrda ku si nos no t'ei, nan no ta bon. Kier men, nos tin ku kuida nos kurpa, nos tin ku zòrg pa nos mes, nos tin ku take care di nos mes, nos tin ku buska Dios i nos tin ku zòrg pa nos ta kontinuamente den komunion ku Dios. Paso asina ta e manera ku nos ta krese, no solamente spiritualmente, pero tambe e manera pa nos por kuida nos salú físiko, nos salú mental, nos salú spiritual. Awor, mi ta, awe, awe nochi mi kier bisa bo, it's all about love. Locual cu mi ta bisa bo, mi ta bisa bo den amor, mi, pasobra mi tambe stima bo asina tanto, mi stima bo asina hopi cu bo no ta imagina. Cu tur dia di nobo mi ta haci oracion pa bo, pa bo ta bon, pa tur cos bay bo bon, pa cada un persona cu ta bini den mi life. Mi ta haci oracion y mi ta pidi Señor pa bo ta bon. Pa kos bai bo bon. Pasobra mi ta stima bo. Señor a buta riba mi kurason e kurason aki di un evangelista, un persona ku ta stima e otro hende asina tantu ku e kier nada ku no ta solamente bondat pa bo den bo bida. Pues awe nochi loke ku mi kier bisa bo ta, Unu, stima Dios ku henter bo kurason. Kiko ta nifiká stima Dios ku henter bo kurason? Stima Dios ku henter bo kurason ta nifiká. Ha, stima Dios ku henter bo kurason ta nifiká pa bo pa bo pone Dios prinsipal riba bo kurason. Tur kaminda den bo bida, Señor ta prinsipal. Kiko mi ke mende ku tur kaminda den bo bida? Tur área, tur aspekto, tur kaminda den bo bida. Bo ta eduká bo yunan, Señor prinsipal. Bo ta stima bo esposo, Señor prinsipal. Bo ta hasi bo trabou na tra bo ta hasi bo trabou pa bo kompania, Señor prinsipal. Bo ta kome, Señor prinsipal. Bo ta kana, Señor prinsipal. Bo ta stür, Señor prinsipal. Esei ta nifiká ku Señor ta prinsipal den bo bida kontinuamente. Den tur kos ku bo hasi bo ta tene kuenta ku Dios. Amen. Dus esei ta nifiká ku bo ta pone Señor na promé lugá den bo bida. Awor Señor na promé lugá den bo bida ta buta ku otro kosnan den bo bida tambe bo ta trata ku amor i prioridat. Kiko mi kier men ku esaki? Si bo ta stima Dios asina tantu, bo kier biba un bida ku ta agradabel p'e, un bida ku ta bon den su bista, un bida ku ta perfekto, un bida ku ta kumpli koutelosamente ku su mandamentunan, un bida ku ta obedesé Dios. Anto esei outomátikamente ta hasi bo un hende ku ta buska Dios diariamente. Bo tin intimidat ku Dios. Bo tin un relashon personal ku Dios. Bo tin komunion ku Dios. Meinta bo ta hasi orashon, anochi bo ta lesa bo Beibel, bo ta skucha alabansa, bo ta purba pa kumpli koutelosamente ku lokual ku Señor ta rekerí di bo. Anto esei ta buta ku outomátikamente, ke men, e kosnan aki ta kuminsá bira outomátikamente. Dikon? Paso kaminda e lus drenta, skuridat tin ku bai. Kaminda Señor ta habitá, tin amor. Kaminda Spiritu Santu drenta, tin fruta di Spiritu Santu. Ke men tin kosnan ku ta bini outomátikamente paso Spiritu Santu no por habitá den bo kurason sam sam ku odio, sam sam ku miedu, sam sam ku renkor. Paso kaminda e lus drenta e skuridat tin ku bai. Anto esei ta nifiká ku si bo ta stima Dios manera bo ta bisa ku bo ta stima Dios, esei ta nifiká e ora ei ku outomátikamente ta bin kambionan. Spiritu Santu ta duna bo konvikshon i bo ta wòrdu konvensé Ku, Ok, bo tin ku hasi bondat. Ok, bo tin ku lesa bo Beibel. Ok, bo tin ku buska Dios. Ok, bo tin ku hasi orashon. Esakinan ta bini outomátikamente. Paso kaminda Señor yega, transformashon tin ku tuma lugá. Anto atrobe mi ta bisa boso, it's all about love. Awor ki awe it's all love, loke ku mi ta bisa boso ta den amor. Pasobra Señor a pone riba mi kurason pa mi papia ku boso awe nochi tokante di amor. Anto si bo tin amor pa Dios, si bèrdat bo ta stima Dios, anto e outomátikamente kosnan ta kambia. Awor tin kamindanan ku bo tin ku tuma desishon pa bo mes. Pero si bo ta stima Dios, outomátikamente e desishon ku bo tuma lo ta agradabel pa Dios pasó bo kier agradá Dios, pasó bo ke biba un bida ku ta bon den Dios su bista. Awor, desishon. Nos tin free will, mesun kos ku Señor a a manda su úniko yu pa tur ku kere no bai pèrdí. E tabata stima mundu asina tantu el a manda su úniko yu komo sakrifisio bibu pa nos pikánan. El a tuma nan over riba dje. El a bai na e krus, el a wòrdu sakrifiká, el a muri pa nos por kere i haña bida eterna. Pa motibu di amor. Anto, e ora ei, ora bo realisá ku, An, sí, mi tin eskoho. Mi por skohe pa biba e bida asina aki, òf mi por skohe pa biba mi bida asina ya. Pero e eskoho ta den bo man. Señor t'ei, El a hasi e sakrifisio pa tur hende ku ke. Pa tur hende ku ke asept'é. Pa tur hende. Na momento ku, si bo realisá esaki, ku na momento ku Hesus tabata na e krus, El a muri, El a pasa den tur e dolónan ei, den tur e e tormenta ei, den tur, nan a torment'é, nan a maltrat'é, nan a a humiy'é. El a pasa den tur e kosnan ei, E ta na e krus, awor aki, aktualmente n'e krus, e pensamentu ta E sabiendo ku kisas lo yega n'e punto kaminda mi a hasi e kos aki pa tur hende pero tòg lo tin hende ku lo no aseptá mi komo nan Rei Salbador, tòg lo tin hende ku lo no aseptá e sakrifisio aki i risibí salbashon. Anto bo sa kiko? El a stima bo asina tantu tòg ku el a hasi e sakrifisio. Anto laga nos ta sinsero, e tabata sa ku e tabata bai hasi doló pasobra e tabata den e kurpa humano, e karni, e tabata perfekto Dios den karni. E karni ta morde, el a pasa hamber, el a haña sla. Tur eseinan den e karni, e kueru a morde, el a pika, el a sangra, el a kibra, el a hasi tur e kosnan ei. Ora ku e tabata den e hòfi e anochi promé, el a hasi orashon. E palabra ta bisa ku e tabata desesperá. El a bisa, Señor, si bo por laga e kopa aki pasa mi voorbij. Pero despues el a rektifiká i bisa, Pero no mi boluntat, bo boluntat sea hasí. Esei ta nifiká ku, no opstante, e tabata sa kiko e kos tabata bai ta. E tabata sa. E tabata sa ku e ta bai hasi doló, e tabata sa ku e tabata bai sufri, e tabata sa. Pero el a bai dor pa bo, pa mi. Paso e ta stima nos. Anto e ora ei si nos ta stima Dios manera nos ta bisa ku nos ta stima Dios òf si nos kier stima Dios manera nos ta bisa nos kier stima Dios, anto eri outomátikamente e kambio ta bini. Bo ta kambia, bo bida ta kambia, bo manera di pensa ta kambia, bo vokabulario ta kambia, bo aktitut ta kambia, bo karakter ta kambia. Anto mi ta bisa tur bia, bo karakter kambia ku bo personalidat ta dos diferente kos. Bo personalidat ta ken bo ta. Bo ta un hende alegre, bo ta un hende positivo, bo ta un hende ku gusta esaki, gusta esaya, esei ta keda. Ora bo bira den Kristu, si bo ta un hende ku bo gusta sapato nechi, ora bo bira den Kristu bo ta keda gusta sapato nechi. Pero bo no ta, bo ta stòp di papia palabra malu sí. Bo ta stòp di zundra hende por nada, bo ta stòp di pleita, bo ta stòp di bringa, bo ta stòp di tene hende na kurason. Eseinan bo ta stòp. Esei ta bo karakter. Bo karakter ta kambia. Bo manera di biba ta kambia. Anto e ta kambia outomátikamente si di bèrdat bo a aseptá Kristu komo bo Rei i Salbador. Si di bèrdat bo a realisá den bo kurason ku e sakrifisio ku Dios a hasi Pa nos, dor di manda su úniko Yu, no tabata wega. E no tabata wega. Mi tin un rekomendashon. Si bo no a wak The Passion of Christ, go watch it. Go watch it. Let me know how it went. Pero mi por bisa bo si. E ta duru. E ta duru pa mira. E ta duru pa mira, pero bo sa kiko ta e kos? Bo tin ku wak e pelikula aki. Sabiendo cu ta kisas e e lo tabata pio, paso hende ta cruel. Nos sa cu hende ta cruel, nos ta mira cu hende ta cruel, nos ta experiencia cu hende ta cruel tur dia di nobo den e mundo awoki den binti binti seis. Nos ta mira crueldad continuamente. Anto ora bo wak bon bo ta bin realisa cu e hendenan aki di berdad a trata Jesus asina, di berdad nan a haci esey. Anto kico ta stroba bo di bisa? Bo sa mi ta bai kambia mi mes, bèrdat. M'a aseptá Kristu komo mi Rei i Salbador. Mi no kier ta e persona aki mas. Mi kier ta un otro hende. Mi kier di bèrdat. E Palabra ta bisa nos, Esun ku ta uní ku Kristu ta un kreashon nobo, ata tur kos bieu a pasa bai i kos nobonan a yega. Esei ta nifiká ku e persona ku bo tabata ta promé no ta eksistí mas. Anto e ora abo tin ku tuma e desishon diariamente pa no permití e persona ei di pasado ei bini dilanti bèk. Pasobra e lo bini, e enemigu lo bini i kòrda bo, e lo purba. Anto, na mi duna boso un tip. Kiko, segun mi, ta hopi bon pa bo hasi pa evitá ku e enemigu ta keda akusá bo, ku e ta keda akusá bo ku bo ta kai den ansiedat, den miedu, den duda, ku e ta hansha bo. Ora e enemigu bin bisa bo, Vanessa, bo ta kòrda tempu, mane awoki bo ta sinta papia riba TikTok, ah? Bo kier sa ku bo ta santu? Bo ta kòrda e konan ku bo tabata hasi ántes? Anto bo sa ki bo tin ku bisa e enemigu, Sí, mi ta kòrda! Anto bo sa kiko tambe mi ta kòrda? Mi ta kòrda ku mi ta labá, kumprá, transformá, restourá den Kristu, ku mi ta uní kuné, anto awor aki mi ta un persona nobo, ku Señor a pordoná mi tur esei, ku mesun leu ku pariba ta for di pabou, asina leu El a tira e transgreshonnan, mi transgreshonnan, for di mi. Anto ku El a pordoná mi, e no ta kòrda mas. Paso kiko ta pasa kon e enemigu ta hasi keda akusá bo si bo ta keda bisa no ta bèrdat? No, no, bo ta kòrda tòg, ami ta tei ora ku mi a hasi e konan. Awor Señor a pordoná mi, pero e enemigu sí ta bin keda kòrda bo manera, Hm, Vanessa, bo ta kòrda sí. Ah, awor ku bo ta papia asina tur kos asina leuk, pero bo ta kòrda tur e kosnan ku bo ta ta hasi sí. Anto mi ta bisa, Sí, mi ta kòrda. No, mi ta kòrda ku Señor a pordoná mi. Mi ta kòrda ku Señor a kambia mi, transformá mi, a saka mi for di den skuridat ora mi ta kana ku Bo, anto pone mi den Su lus maravioso. Dus, bai bin. Bai bin purba otro kos. Pasobra esei, si bo ta keda, si bo, e úniko manera ku e por keda akusá bo ta ku si bo no ta atmití. Ora, si bo bai di akuerdo, sí, ta bèrdat. Anto no habri porta, no habri porta permitiele drenta y bolbe acusa bo. Paso e por bin cu cosnan cu bon, e sa bo pasado, pero e no sa bo futuro, e no sa e plannan cu Dios tin pa cu bo. Loke e ke haci ta stroba bo. El a bin pa horta, mata y destrui, toch? E ke stroba bo ta tur locual cu Señor a yama bo pa bo ta. E ke stroba bo di cumpli cu bo proposito. E ke stroba bo di cana den bo yamada. Esey e e ke haci. Anto dor di haci, con e ta haci esey? Dor di keda acusa bo, dor di keda corda bo, dor di keda pone traba. Pero abo tin cu ta sabi. Anto confia Dios ariba di tur cos. Anto ora cu bo sinti, cua e palabra ta bisa nos, resisti e diabel y e lo hui. Awor pa bo por resistí, esei ta nifiká ku atakenan ta bin. Laga nos ta sinsero ke men ora nos ta lesa e palabra, nos mester ta konsiente di kiko e ta bisa nos. Wak, komo ta hasi resistí? Bo ta resistí pa motibu ku kosnan ta pasando. Ke men bo tin ku resistí, e ta nifiká piedra ta bin, bo tin ku resistí. Pero e ta hui, pero e ta keda bin, e atake ta bin. E palabra ta bisa nos. Hopi bia, hopi hende tin bia ta ora bo kombertí bo ta pensa, mi ta haña ku nos komo kristiannan madurá ku tin tempu kaba, no pa duna hende miedu, pero den amor i sabiendo ku e hendenan mester sa e bèrdat. Ora ku bo bira kristian bo ta entregá bo bida na Kristu, bo ta haña un pas ku ta surpasá komprondementu. Hende lo no komprondé dikon bo tin pas. Pero tambe ta bin atake. Tambe ta bini situacionnan ta presenta. Wak, ora bo a, a, ora bo acepta Cristo como bo Rey y Salbador, esey ta nifica cu bo a haña salbacion, anto den a futuro, ora cu bo wowo cera, anto e ora ey lo bo tin e oportunidad pa bida eterna. Pero mientras tanto cu bo ta na bida y bo ta bibando den e mundo aki, e mundo imperfecto, e mundo pecaminoso aki, cosnan lo keda pasa. Kier men no ta nifica cu ok, bo a acepta Cristo como bo Rey y Salbador anto bida ta dushi, alles is rooskleurig and nothing ever happened again. No ta berdad, anto nos mester ta sincero cu nos baby Christiansnan. Tende ki, O ba aseptá Cristo komo bo Rei i Salbador? Dios ta bon. Dios ta bon kontinuamente, tur dia, tur ora. No ta importá kiko ta pasando, kos ta pasando, kos ta bayendo bon, kos ta bayendo malu, Dios ta keda bon. Esei ta Su naturalesa. Anto tur lokual ku ta bon ta bini di Dios. Pero kosnan lo pasa, situashonnan lo presentá, kosnan lo surgi. Bo mester ta konsiente di esei. Anto nos mester ta Sincero cu nos baby Christians nan. Tene ki, ora cu bo ta on fire pa Dios no ta dushi, ta great tur cos, pero situacionnan lo presenta, anto esey no ta nifica cu Dios no ta bon, esey no ta nifica cu ata bo a acepta Cristo anto awor cos ta bay malo, ta nifica cu bida ta sigui bida, life will keep happening. Life will keep lifing, manera muchanan ta bisa awendia. Anto esei ta bèrdat, esei ta esei ta e bèrdat. Pero no ta kita ku Señor ta stima bo, no ta kita ku Dios ta bon, no ta kita ku ku bo protekshon. Wak, e palabra, si nos lesa nos palabra diariamente, nos ta haña konosementu, nos ta haña komprondementu, nos ta haña disernimentu. Anto e palabra ta bisa nos ku Señor ta bisa nos no tene miedu, paso ami ta bo Señor. No wak asina spantá paso ami ta huntu ku bo. Ami ta duna bo forsa, ami ta duna bo yudansa i ami ta sostené bo ku bo ku mi man viktorioso. Awor si Señor ta bisa bo no tene miedu, no wak spantá. Dikon e ta bisa bo asina? Paso kosnan lo surgi. E ta bisa bo kòrda ku ami ta akinan, mi ta bo Dios. Ami ta huntu ku bo. Mi t'ei pa mi fortalesé bo, pa mi yuda bo i pa mi sostené bo Ku mi man viktorioso. E ta bisa nos na otro kamindanan pa sea fuerte i balente. Dikon e ta bisa bo sea fuerte i balente? Paso kosnan lo pasa. E ta bisa ku armanan lo wòrdu formá kontra di bo, pero nan lo no prosperá. Kier men, e arma ta forma, e flecha ta sali, e ta bini, pero e ora e lo no prosperá, pero e kos lo sosodé, pasobra nos ta biba den e mundu kaminda e mundu ainda ta imperfekto, ainda ta pekaminoso, ainda tin situashonnan ta surgi. Anto, laga nos ta sinsero, tin sierto kosnan ku ta pasa nos den bida, ni maske ku nos ta kristian ku nos a a kombertí kaba, ku tin bia ta gewoon konsekuensianan di nos desishonnan. E Palabra ta bisa nos ku tur kos lo obra pa bon pa esnan ku ta stima Dios i ta yamá segun su propósito, bèrdat. Pero asina lèterlik e ta tambe. Tur kos ta obra pa bon, pero e kos tin bia ta konsekuensia di nos desishonnan. E kos tin bia ta atake dje enemigu, e kos tin bia ta Señor ta kambia, kambia bo, transformá bo, moldeá bo. Ke men e kos nos no sa kiko ta, pero e ta bin, pero nos mester konfia Dios, nos mester keda kòrda. Awo atrobe awenochi e tópiko ta It's all love, pero mi ta Sinti ku hopi bia komo kristian nos ta sugar coat e kosnan, anto ku no ta malu, pasobra no ta tur hende ta siña e mesun kos, no ta tur hende ta eksperensiá e mesun kos, pero nos tin ku sabi si ku no opstante kiko ta pasando, si kosnan ta bayendo bon, kosnan ta bayendo malu, kosnan ta bayendo ménos bon, kosnan ta bayendo hopi bon, Señor ta keda bon. Paso tin hende ora kos ta bon nan ta Dios, Dios, gloria, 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 gloria. Anto ora kos ta bayendo malu, ay no, dikon Señor? Gloria. E palabra ta bisa nos ku nos lo wòrdu persiguí pa motibu di Kristu. Felis ta esnan, asina ta kuminsá. E porshon ta kuminsá asina, Felis ta esnan ku. Pues, lástimamente, nos no por sigui sugarcoat. Wak, e mundu, tur kos ku ta bon ta malu aktualmente. Anto tur kos ku ta malu ta bon den e mundu djawendia. Anto awor aki si bo papia over di sierto temanan, bo ta fobio. Bo ta fobi, bo ta fobi di tur kos awor. Anto, e kos ta bèrdat. E bèrdat ta e bèrdat. Señor ta bisa nos pa stima tur hende. Stima nos próhimo manera nos mes. Tur. Ora pa nos enemigunan. Ke men tur kos ta kaba na amor. Stima nan. Señor ta stima nos tur, e ta odia e piká. E ta despresiá e piká, pero e ta stima nos, e hende. E hende ta stimá, e piká no. Anto ken nos ta e ora pa husga? Loke sí nos por hasi ta si un hende puntra bo bo opinion, bo tin ku bis'é e bèrdat. Awor si e ke yama bo kualke fobia pasobra bo a bis'é e bèrdat, it's on them. Ami ta haña ku si un hende konosé mi bon bon, na un hende konosé Vanessa bon bon, e hende ke Si e hende bin puntra mi mi opinion tokante di algu, sabiendo ku ta e bèrdat, ami tin bia mi ta puntra, bo ke pa mi bisa bo e bèrdat òf bo ke pa mi bisa bo loke bo ke tende? Anto a base di bo kontesta bo ta haña òf e bèrdat brutu brutu òf bo ta haña e bèrdat pero no brutu. Kende si bo bisa mi bisa bo e bèrdat, tur tur mi ta bisa bo e bèrdat. Bo bisa mi, ay no, sugar coat e, mi ta bisa bo e bèrdat di sugar coat, pero bo ta haña e bèrdat si. Kende si bo bini serka mi ku pregunta pa mi opinion, mi opinion ta e bèrdat. Letterlijk. Di letterlijk. Si. Mi opinion ta e bèrdat. Ke men e bèrdat ta mi opinion. Awor si e bèrdat no ta e lokual ku abo ke tende, No puntra mi. Paso di berdad mi corazon ta pa mi no wak mi oracion ta diariamente pa niun hende no trompeca pa mi motibo. Kier men mi ta purba di haci lo maximo posibel wak bo no por complace tur hende nunca. Nunca bo no por complace tur hende esey Mi a siña the hard way pasobra bo no por bo no por complacé tur hende nunca. Pero loke cu sí mi por haci ta haci mi maximo esfuerzo. Pa mi no ofendé hende, pa mi no laga hende trompeká, pa mi bida ta ehèmpel pa otronan. Tin un ministerio ku mi ta tuma hopi na serio i mi ta stima Dios ku henter mi kurason i mi ta stima hende ku henter mi kurason. Pero si bo puntra mi mi opinion, mi opinion ta e bèrdat. Den amor, pero e bèrdat. Esei ta nifiká ku nos tin ku kuminsá bira asina. Komo kristiannan, nos tin ku kuminsá biba un bida, nos tin ku kuminsá papia e bèrdat. Nos tin ku kuminsá papia e bèrdat. Wak, awor aki tur hende ke biba un bida pa agradá otro hende. No, si, wak, ami ta stima tur hende. Letterlijk tur hende, mi ta stima tur hende, no ta importa posicion, no ta importa condicion, no ta importa nada. Mi ta stima tur hende, masha hopi mes, mi ta sirbi, mi ta yuda, mi ta cuida, mi ta guia, mi ta encorasha. Esey ta e trabou cu Señor a duna mi, esey ta e yamada cu tin riba mi bida. Pero, si un hende mester worde corigi, e tin cu worde corigi. Nos tin cu stop di. Nos ta bibando den un mundu kaminda tur hende su tenchi ta largu, niun hende, tur hende ke wòrdu ofendé mesora, ai ofensa, ai ofensa. Nos ta biba, nos ke biba den un un identidat di víktima kontinuamente, si e hende a papia mal ku mi, ai si e hende a hasi kiko, si. Shon, We have to, we, nos tin ku, komo kristian, nos tin ku krea un backbone. Ata e palabra aki, esaki ta e bèrdat. Si e no ta pará e ideanan, e no ta, e no, e no ta e bèrdat. Anto si e, e ta pará e ideanan, anto bo tin sigur, bo base ta sólido, bo ta konfia Dios ku e lokual, esei ta e bèrdat. Awor bida ta duru. Bida ta duru pa mi, bida ta duru pa bo, bida ta duru pa tur hende. Tur hende a pasa den kos, tur hende a pasa den situashon. Tin hende ku nan mayornan tabata masha bon mayor mes kompará ku esnan di mi, por ehèmpel. Pero nan ta bisa bo, no, mi bida ta duru pasobra mi mayornan tabata streng. Ami lo ta ke. Mi mayornan, mi, ke men bo bida ta duru, mi bida ta duru, nos tur su bida ta duru a base di nos perspektiva. Esei no ta duna nos free rein pa hasi i deshasí. Pasobra no, mi bida ta duru, p'esei mi karakter ta malu. Shon! Ta tempu pa bo permití Señor drenta i sana bo for di e dolónan ei. Ta bo responsabilidat, actually. Mi ta all over the place awe pero it's all love. Ta bo responsabilidad pa permiti Señor drenta y transforma bo, restaura bo. Wak, bida ta duro, hopi hende pasa den hopi cos. Tin cosnan asina mahos cu tin bia cosnan cu bo no por ni papia, bo no por ni bisa cu hende a pasa den dje. Pero. Bo kier biba víctima henter bo bida of bo ke permiti Señor drenta i restaurá bo, pa bo por wòrdu saná di dolónan di pasado, pa bo por pordoná e hendenan. Wak, pordoná no ta nifiká ku e hende a hasi bon, ku e hende ta tin rason, ku e lokual ku e hende a hasi bo ta di akuerdo kuné. Pordoná ta nifiká ku abo ta bira liber. Abo. Paso, falta di pordon, rencor ta un straf cu bo ta duna bo mes pa un cos cu otro hende a haci. Paso, paso e hende a haci malu cu mi, awo ami tin rencor den mi curason. Bo sa cu rencor den bo curason no ta haci bo curpa malu? Tin hende tin manifestacion fisico di cosnan cu nan ta sinti den nan curason. Tin hende tin manifestashon físiko di kosnan ku nan tin den nan kurason. Tin hende ta bisa bo strès ta mata bo, strès ta mata bo, renkor tambe, falta di pordoná tambe. Anto atrobe, bo mester stima bo mes sufisiente pa bo bisa, ok, ta basta, mi a karga ku e bagahe aki pa años kaba, it's time to let go. Awe ta zona duro anto it's easier said than done, I know. Pero bo tin ku tuma un desishon, anto einan e desishon ta drenta. Mi no kier ta e persona aki mas, mi no kier ta, tin asina tantu resources awor aki ku bo por haña pa bo por haña yudansa, tin terapia, anto no laga hende bisa bo no. Ku e kon ai? No, bo tin ku konfia Dios. Señor a duna e hendenan e inteligensia no pa nan kura bo no. Si bo tin malesa, Señor a duna e dòkter inteligensia, nan a hasi tur e e researchnan pa nan haña kura, ta Señor a duna nan sabiduria selestial pa nan por hasi e kon ai, pa nan por traha ku nan man, pa nan por opera bo, pa nan por yuda bo, pa bo por haña remedi. Bai dòkter! Bai terapia, bai sikiatra, bai psikoloog, bai fisioterapeut, bai landa, bai anto buska Dios. Ke men buska yudansa i buska Dios. Pasobra mi no sa si boso a yega di tende e e historia aki kaminda un hòmber ta e ta bezig ta kanti awa e ta hogando e ta bisa Señor yuda mi. Un boto di piskadó ta bin E ta bisa nan, No, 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 m'a bisa, m'a hasi orashon, Señor ta bin yuda mi. E boti piskadó ta bai. Ta bin un yate, e ta bisa, No, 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 Señor a bisa mi, e ta bin yuda mi. E yate ta bai. Ta bin un krusero, e krusero ta bisa, No, mi yuda bo. No, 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 Señor ta bai. Anto ora ku e ta hoga, anto e ta bai, anto e ta puntra Señor, Pero dikon bo no a manda, bo no a yuda mi? Anto Señor ta bisa, Mi a manda un Boto di piskadó, mi a manda un yate i mi a manda un krusero. Abo no a tuma e yudansa. Loke mi ke bisa ta ku nos tin ku konfia Dios ku henter nos kurason i nos tin ku buska yudansa. Falta di pordon den bo kurason ta manifestá físikamente riba bo. Físikamente bo ta haña doló, bo ta haña bo igra, bo ta haña tur kos. Bo djentenan mes por kai fe den bo boka di di falta di pordon. Kier men laga nos ta kristiannan ku ta konsiente ku nos mester di Dios pa nos hasi tur kos. Nos no por hasi nada sin Dios, pero laga nos buska yudansa tambe. Señor t'ei pa yuda nos i Señor a duna resources pa bo por buska yudansa, pa bo por pordoná i laga los. Pordoná lihé! Atrobe, m'a bisa awor i Falta di pordon ta un straf ku bo ta duna abo mes pa un kos ku otro hende a hasi. Laga nos, laga nos, laga nos, laga nos stima nos mes. Laga nos, e Palabra ta bisa nos stima Dios ariba di tur kos i stima nos próhimo manera nos mes. Nos mester por stima nos mes. Nos mester por kere e lokual ku Dios ta bisa di nos. Si Señor ta bisa bo, Bo ta mi preti wowo, bo ta maraviyosamente trahá den mi imágen i semehansa. Mi plannan ku mi tin pa bo ta pa prosperá bo, un plan pa futuro yen di speransa. Anto e ora ei, ken abo ta pa no kere? Kere Dios. Kere Señor, e lokual ku E ta bisa bo ta bèrdat. Su palabra ta sí i amèn. E ta e mesun Dios ayera, awe i pa tur eternidat. Señor ta bon. For di prinsipio, den presente i pa tur eternidat E lo ta bon. Anto Señor, den kuminsamentu, esnan ku ta bin bisa mi di Tèstamènt Bieu, Señor tabata hasi Su kosnan, anto despues El a bin ripará ku Su manera Ta bon pero e hende no por cu esey. E ta e cos ta mucho grandi pa e hende pasobra nos ta imperfecto nos no por anto e Señor a dicidi di manda Cristo Jesus anto e ora ey nos haña e posibilidad pa por bini libremente den su den su presencia pa nos por ricibi salbacion pa nos por ricibi bida eterna. Pa pa Cristo Hesus por filtra nos picanan pa nos por yega cerca Dios. Pasobra Señor ta asina bon cu pica no por ta den su presencia. P'esey antes e hendenan tabata tabata tin hende special ta traha den tempel pa haci sacrificio pa e hendenan paso nan tabata sa con pa handle cu e E atmósfera. Pasobra e tabata, e atmósfera tabata asina santu ku si bo ta, bo ta pekaminoso, bo tin mai kai muri mes, asina bo dal un stap òf bo mishi ku e kosnan santu. Pero awor aki, Kristu Hesus a bini, el a muri na krus, anto e ta e fil, e filter. P'esei e Palabra ta bisa nos ku Kristu Hesus ta e úniko bèrdat, e úniko ku ta duna bida. I e úniko kaminda ku nos no por yega serka Dios sino ta pa medio di dje, paso E ta filtra e. Pa motibu di Hesus nos ta wòrdu hustifiká den bista di Dios i nos por yega serka dje. Anto e ora ei, awe nochi, pa Rekapitulá tur e lokualnan ku mi a papia. E tópiko di awe tabata amor. Den amor mi a bini awe pa mi bisa bo ku Señor ta stima bo masha hopi mes i ku E kier pa bo bira lomba pa e bida ku bo ta bibando. Señor ta tende bo orashonnan. Pero Señor kier pa bo sa ku E ta stima bo i E no ke pa bo bai pèrdí. Nos no sa ki dia ta nos último dia. Laga nos biba un bida ku ta agradabel, bon i perfekto den Dios su bista. Nos no ta perfekto, pero nos por kumpli ku Dios su boluntat perfektamente sí. Nos por pidi, Señor, mustra mi ki ta bo boluntat. Nos nos por permití Señor guia nos pa medio di Spiritu Santu pa nos por dal nos stapnan diariamente a base di Señor su guia. Anto laga nos permití Señor stima nos. Pasobra hopi bia nos tin miedu, nos tin bèrgwensa, pero pasobra mi sa ki tur e kosnan ku mi a hasi na i kon Señor ta pordoná mi. Señor ta pordoná bo. Bo sa ki bo tin ku hasi? Arepentí i bisa, Señor, pordoná mi, anto bo a wòrdu pordoná. That's it. No tin nada otro ku bo tin ku hasi. Pasobra salbashon ta un regalo. Ta solamente bo tin ku kere i risibí salbashon. E ta bisa nos na Juan tres dieseis, tòg? Señor a stima mundu asina tantu ku El a manda Su úniko Yu pa tur ku kere no bai pèrdí haña bida eterno. That's it! No ta tin niun otro rekerimiento. Tur lokual ku bini despues di kere i risibí Kristu Hesus komo bo Rei i Salbador, eseinan ta kuminsá konta. Pero promé ku esei, mientrastantu, Ku bo no aseptá Kristu komo bo Rei i Salbador, bo no a risibí salbashon. No laga niun hende bisa bo otro. Habri bo kurason. Bisa, Señor, bin biba den mi kurason. Señor ta pará ta bati na porta di bo kurason. Habri p'e. Permití e drenta, kambia bo, transformá bo, restaurá bo. Señor kier mira bo bon. Anto kere mi, e pas ku ta surpasá komprondementu ta eksistí. Mi kasá ta bisa mi, Abo nunka nada no ta preokupá bo. Mi ta pensa, no, pasobra e kos ta preokupá mi dies minüt djespe dies minüt di orashon. Despues di e orashon, m'a but'el na pia di Hesus. That's it, mi no ta kue e koi mas. Anto si mi kue mes, mi ta bisa, Señor, ta djis pordoná mi, a teki bèk, pasobra no. Mi no kier. Biba un bida di preokupashon. Mi ke biba un bida ku ta reflehá e pas ku ta surpasá komprondementu. Anto mi kier esei den mi kurason. Un kos por preokupá mi un dia, awe, ey, un kos a pasa, e kos a preokupá mi un ratu pasobra mi yama hende, pero mi no ta keda lantá anochi. Mane, mi tin, mi tin, mi ta, e dianan aki mi tin difikultat pa drumi. No pasobra Mi tin kos na mi kabes ta gewoon pasobra mi kurpa no ke shut down mi no ta mi kurpa ta te ora e ta kansa e ta disidi keda drumi that's it pero mi ta keda preokupa manera ah no ke mi ta hasi kiko no yo nan mi sa bo sa mi mente ta traha un manera ku ora ku mi entrega e koi na man di di Jesus tin bia ta por ta ta nan nos bisa si ta un kos spesifiko ta te ora mi haña un email atrobe over dje koi mi ta kòrda mi ta pone ata mi a lubida riba e koki asina pasobra mi a Pidi Señor, anto ta training. Consistencia. Consistentemente permiti Señor tuma bo carga over. Consistentemente. Pasobra, wak, e cos aki no ta un pildora bo ta baguli e pildora, balanta cristian, balanta master, balanta conoce e palabra. No, pasobra no ta un cos cu ta haci asina aki. Spiritu Santu t'ei pa guia nos bèrdat, pero bo tin ku lesa e Palabra, pasobra e no por hinka e palabranan den bo kabes pa bo. Bo tin ku lesa. Bo tin ku lesa bo Beibel pa Spiritu Santu e ora ei por wanta e informashon pa bo, pa asina ora bo tin mester di e Palabra e ta kòrda bo nan. Esei ta unu. Dos, bo tin ku tin komunion ku Dios. Esei ta e úniko manera ku bo por konosé Su karakter, konosé Su kurason i Kumpli ku su mandamentunan, pasobra Ku su boluntat. Pasobra si bo no tin un relashon kuné, komo bo sa ki ta su boluntat pa bo? Komo bo sa kiko e ke pa bo? Komo bo sa? Dus bo tin ku tin un relashon kuné. Mesun kos ku si bo konosé un hende, bo ta soltera, bo a konosé un hende, ta normal ta ku bo ta papia kuné, bo ta puntra, Ey, kiko lo bo gusta? Ey, ki bo gusta kome? Ey, unda bo gusta bai? Ey, ki bo ta haña leuk? Bo no ta haña sa di mes. Bo a gust'é e promé parti manera, ah, e konan ku bo a mira na imaña, great, ok, dus mi ke konosé e hende aki mas mihó. Mesun kos ku Dios. Bo a aseptá Kristu komo bo Rei i Salbador, ey, Dios ta bon, bo a risibí salbashon. Awor mi kier sa ken ta Kristu, ken ta Dios, kiko ta Su boluntat, kiko E ta rekerí di mi, kiko ta bon den Su bista, kiko ta ménos bon den Su bista. Anto e Palabra ta bisa nos, si nos tin rèspèt pa Dios, E ta duna nos sabiduria. Anto, djaluna nos a papia di e naturalesa divino. Anto komprondementu tabata un parti di nan perseveransia, amor. Tur esakinan ta krese narmata ku bo tin un relashon ku Dios, bo ta sabi ken E ta, bo ta sabi ken E kier pa abo ta. Paso tur lokual ku nos hasi, nos tin ku hasiele na honor i gloria di Dios. I tur lokual ku Dios ta hasi, E ta hasié na Su honor i gloria. Pero kon mi por sa kiko ta na honor i gloria di Dios? Kon mi por sa kiko ta glorifiká Dios? Dor di lesa mi Palabra, dor di buska Dios kontinuamente, dor di lesa mi Beibel, dor di skucha alabansa, dor di permití Señor, dor di meditá di dia i anochi riba e Palabra. Anto, kiko ta nifiká meditá di dia i anochi? Tene kuenta ku Dios den tur lokual ku bo hasi. Si bo ta bai hasi orashon, bo ta den komunion ku Dios. Si bo ta bezig ta stür, bo ta skucha alabansa. Si bo ta bezig ta traha, bo ta tin bia bo loke ku ami tabata hasi ántes ta mi ta memorisá un versíkulo, anto mi ta mi ta keda meditá riba e versíkulo. Asina, anto e ora bo ta keda Kontinuamente den komunion ku Dios. Señor su presensia ta huntu ku bo i abo ta den Dios su presensia. Pero, e kosnan aki ta konsistensia. Si konsistentemente bo ta buska Dios, anto eri konsistentemente bo ta bin realisá ku tin kosnan ku antes tabata un esfuerso pa bo, ku awor aki a bira di mes. Paso bo ta buska Dios kontinuamente. Manera ami ta lanta tur dia seis or pa mi hasi orashon. Den kuminsamentu ta tin dianan ku mi ta manera, ay no, pero awor aki letterlijk tin bia mi kier sa mi ta mi ta spierta prome ke wekker bai. Anto e ora ei mi ta mira e ora mi ta manera, ah ok mi ta warda e wekker bai anto mi ta lanta for kama. Pero esei ta nifiká ku Konsistentemente. Awor ku konsistentemente mi ta hasi esei tur dia, seis or mi ta lanta pa mi hasi orashon tur dia. Anto e ora ei, loke ku mi kier regalá bo awenochi ta, si bo ke, si bo ta deseá, mi tin un guia chikitu ku por yuda bo pa bo por kuminsá kana den bo caminata cu Dios anto si bo por crea consistencia den locual cu bo ta haci. E ta gratis ke men e ta gratis ke men bo ta gewoon bisa mi anto mi por manda e link pa bo anto bo ta download e anto esey bo por usa pa bo por bo ta lese anto despues bo ta bo ta wak pa bo mes si esey ta algo cu bo por agrega den bo Den bo rutina, òf bo ta bisa manera, ok, mi ta bai hasi nan un pa un. Deseri mi ta kuminsá promé, mi ta kuminsá lanta pa mi hasi orashon, òf mi ta bisa, mi ta bai buta diesinku minüt òf binti minüt pa dia ku mi ta bai lesa mi palabra, òf mi ta bisa, mi ta bai stòp di skucha kantikanan sekular, kantikanan di mundu, kantikanan normal, anto mi ta kuminsá skucha alabansa so, asina ke men tiki tiki abo. Tin ku realisá gewoon ku bo tin ku mester krea konsistensia ku Dios. Ey, e mundu di awendia bo ta mira ku tin señalnan, kosnan ta bayendo de mal en peor. Unda bo kier ta pará ora ku e trompètnan zona? Anto, mi no kier krea pániko ni mi no kier pa bo tin miedu. Lo mi kier pa bo tin temor sí, pa Dios. Temor pa Dios ta un rèspèt profundo, un reverensia. Esei ta lokual ta temor pa Dios. Lo mi kier pa bo tin esei. Pa bo tin asina tantu rèspèt pa Dios ku lo bo no kier faya ku Dios. Esei lo mi ke pa bo tin. Pero mi kier pa bo ta konsiente ku kosnan por pasa anytime. Nos mester ta prepará. Anto kon nos ta prepará? Dor di konosé Dios, dor di buska Dios, dor di aseptá Kristu komo nos Rei i Salbador, dor di kambia nos bida, dor di bira lomba pa hábitonan di pasado ku tabata dañino pa nos i dor di aseptá Kristu komo nos Rei i Salbador i kambia nos manera. Kambia nos manera. Permití Spiritu Santu drenta i transformá nos. Señor ta stima bo, Señor no kier nada malu pa bo. Eigenlijk Señor kier pa tur hende wòrdu salbá. Pero e sa ku esei no ta posibel pasobra nos tin free will, nos tin eigen keuze. Anto, pa motibu ku nos tin eigen keuze, ta nos eskoho si nos ke risibí salbashon òf no. Awor, do you wanna be that person? Do you wanna be saved? Do you wanna be changed, transformed, restored? Do you want that? Or do you wanna stay the same? It's okay too. I mean, it's your choice. That's why we have free will. That's why we have a choice. It's our choice. But what do you want? And I say this, it's all love. Tonight it's all love, but I mean it. We have to make a choice. It's that time. It's better now than later. I mean, let's start this. Let's do this. It's time. Ta tempu. Pa bo hasi un eskoho pa bo. Pa bo ta salbá, pa bo ta transformá, pa bo ta kambiá. Amen. It's all love tonight. Hopefully, I pray this word was a blessing to you all. I hope to see you soon. I'm going to be live. I'm live on Mondays, Wednesdays, and Saturdays. This is my channel where we come together to get encouraged, to grow in faith, to walk in truth, and live boldly for God. My name is Vanessa. This is my channel. I pray that this word was a blessing to you tonight. I pray I can see you on Saturday when we can go together again through the word, grow in faith, walk in truth, and live boldly for God. I love you. I pray for you. I hope God blesses you abundantly. Have a good night, and we'll see each other on Saturday. Goodbye.